Central tei district ni adong tei TWF ni chini Honorable President Madam Sindhu Kanya Jamatia, tei chini Sipaijala district tei Phunuknok amchaini joto chini sengkrak tei joto lukurokno ani chobani chibai tei hamjakmung yapharwi kisa kok sanai chengnani bai kisa kok sani hwnwi dagijak hwnkhe ang kisa kok sai o program o chengwi rwnai. Chwng tini o Khumulwng hatio achuk laimani main karon hwnkhe chini Greater Tipraland ni twi Greater Tipraland ni choba chwng je sara Tripura khai tongo. O program o phai manjak phainai, o panda o phai manjak phainai joto lukurokno ang hamjakmung yapharo tei hambai yapharo. Borok tini chwng 2 din ni je sitting demonstration tini simi simi chengwi rwlainai. Tai o achuk laimani omo chini thansani phan. Tai bwskangni salobo chwng nini chini thansani phan phunugwi chini Greater Tipraland ni manthaino chwng jotono thansa khe ek loge chini manthaino manlainai. Chwng dabi chini Greater Tipraland omono chini paithak demand, omono last fight chini, chwng jotono thansa khe bwskangni salo chwng joto youth, TWF, Bwrwi Motha tei okorokno twi chwng bwskangni salo choba khainai. Chini bubagra je kubui kwthar khe chini bagwi je choba khai tongnai, chini bagwi chini Tiprasa dopha aswk 70 bosor romwi je chini manthai sokthai maya tongmani, o manthai sokthai rokno manthai bagwino o Greater Tipraland demand. Omono bisi jora naya, bisi kok saliya ani uklogo teibo kok sanai tongo, omono kisasa kok sai ani kok oro. Lamani aina rogo tongnai rokno.